بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم مسلمان قرنداشلارمز، بولوپ مو محترم ياشلارمز ۋە محترم اوغل قىزلارمز، بىزنىڭكى ھازىرقى مۇشۇ ياشاۋاتقان جەمئىيىتىمىزدىكى مۈشكىلات ۋە كىرىزىسلەردىن تولۇق قۇتۇلۇپ كەلگۈسى ياراملىق پارلاق گۈزەل ئىستىقبالغا ئىگە ھەقىقىي تۆھپىكار بولغان يېڭى نەسىل بولىمىز دەيدىغان بولساق، بىز چوقۇم مۇشۇ مەقسىدىمىزنىڭ سەۋەبى بولغان ئەڭ بىرىنچى ئاساسى بولغان يولى ۋە ۋاسىتىسى بولغان ئىلىمنى ئۆزىمىزنىڭ ئاساسى قورالى قىلىشىمىز كېرەك. قېرىنداشلىرىمىز، يەر ئاغدۇرماقچى ئىكەنمىز، يەر تېرىماقچى ئىكەنمىز، سەپەرگە چىقماقچى ئىكەنمىز ياكى شىركەت قۇرماقچى ئىكەنمىز ياكى بىرەر مەھسۇلاتقا ئىگە بولماقچى ئىكەنمىز، ئۇنىڭ ئېرىشىش يولىنى بىلمىسەك قانداقمۇ ئۇنىڭغا ئېرىشەلەيمىز؟ شۇنىڭ ئۈچۈن ھاياتلىقتىكى ھەر بىر ئىشنىڭ ئەۋۋەلقى كىرىش يولى، ئەۋۋەلقى مۇقەددىمىسى بىلىش، تونۇش. قېرىنداشلىرىمىز، بولۇپمۇ بىزدەك ياشاۋاتقان جەمئىيىتىمىزدە بىزنىڭ تەڭتۇش بولغان خەلق ئاممىسى ۋە ئەتراپتىكى تەرەققىي تاپقان دۇنيا بىلەن دىندا، ساپادا، تەرەققىياتتا، مەدەنىيەتتە، مائارىپتا، ئەخلاقتا، كۈچ قۇۋۋەت، پەن تەرەققىياتتا، بولۇپمۇ ھازىرقى بىز ياشاۋاتقان جەمئىيەتتە چۈشەنچە ئاڭدا بىز باشقىلاردىن قالمىغۇدەك دەرىجىدە بولسا باشقىلارغا يېتەكچى بولالىغۇدەك دەرىجىدە كۈچلۈك بولۇشىمىز بىزگە لازىم دەيدىغان بولساق، بولۇپمۇ دۈشمىنىمىز خىتاي كامۇنىستلىرىنىڭ بىزى قارىتا كېچە كۈندۈز قىلىۋاتقان ئۆچمەنلىكى، كىرىزىسى، باستۇرمىچىلىقى، تاجاۋۇچىلىق قارشى ئۆزىمىزنى تىك تۇتۇپ ياشايمىز، كەلگۈسى ھېچقانداق بىر زالىمغا، ھېچقانداق بىر زالىم كاپىرغا، ھېچقانداق بىر مۇستەبىتكە قۇل بولماي بىزمۇ ئاللاھ بىزگە بەرگەن زېمىنىمىزدە، ئاللاھ بىزگە بەرگەن ھۆرلۈكىمىزدە ئۆز ئالدىمىزغا ئىسلام دىن روھىغا ئۇيغۇن خوجايىن بولۇپ ياشايمىز دەيدىغان بولساق، بۇنىڭ ئاساسى شۇكى بىز چوقۇم ئۆزىمىزنى مەنىۋى، روھىي، ئاساسلىق ئاللاھقا باغلانغان دىنىي ئىلىم بىلەن ۋە شۇنداقلا بىزنىڭ ھاياتلىقىمىزنى باشقا ھەر قانداق بىر مىللەتنىڭ، ھەر قانداق بىر جەمئىيەتنىڭ بىزگە بەرگەن ياردىمى ياكى بىزگە بەرگەن سەدىقىسىغا قارىماستىن ئۆز ئالدىمىزغا ئۆزىمىز تەرەققىي قىلالايدىغان، ئۆزىمىزمۇ ئۆزىمىزنىڭ خوجايىنلىقىنى قوغداپ قىلالايدىغان بىر رەۋىشتە يېڭى بولغان ئاللاھ سۇبھانەھۇ ۋە تائالاغىمۇ ھەم سادىق، ھەم ئۆزىنىڭكى دۇنيادىكى ئورنىنىمۇ گۈللەندۈرەلەيدىغان يېڭى ئىلغار تەرەققىي قىلغان جانلىق بولغان ئەركىن ھەم شۇنداقلا تۆھپە قاتالايدىغان ئىلغار نەسلىگە بىز ئېھتىياجلىق قېرىنداشلىرىمىز. شۇنىڭ ئۈچۈن بۇ نەسلى، بۇ يېڭى ئەۋلادلار چوقۇم ھەر قانداق بىر ئىشنىڭكى يولى بولغان ئىلىم، بىلىمنى، مائارىپنى ۋە ھاياتلىقتىكى ھەممە ئىشنىڭ ئاچقۇسى بولغان ئىلىم بايلىقىنى ئۆزىگە ئاساسلىق كۈچ قۇدرەت، ئاساسلىق بايلىق قىلىپ تاللىش كېرەك. مانا مۇشۇنداق بولغان ۋاقتىمىزدا ئاندىن بىز دۇنيانىڭ
ve ahiretinin bahs saati yaşımız. Şunun için Allah Subhanehu ve Teala bizge deslapta Adem Aleyhisselatü Vesselam'ını yaratkanlık vakasında bayan kılıp Adem Aleyhisselatü Vesselam bilen Allah Teala otturuştu ki diyalogda Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın ki hatta ki Mele'ül Ela'daki periştilerini mi üstün bulup periştilerinin aldı mı hürmetlik bulup periştilerini Adem Aleyhisselatü Vesselam'a hürmet seyisi kılıştı ki asası amilini mi ilim hikayelikini Allah Subhanehu ve Teala bayan kılgan. Hepsindekle bu ilimin doğru ilim hikayelikini birinci kılıp ilgisi Allah Teala'nın ügengenliği. İkinci kılıp ügengen her bir bilimini başkalarına aldı neh koyalaydı kallıkı. Ügengen ilminin doğruluğuna hem işenci kılıdığan hem şu ügengen ilmini otturup koyup özünün alahidlikini cemiyette namayan kılalaydıgan bu kallık için Allah Subhanehu ve Teala şu ilim bilen Adem Aleyhisselam'ını mertebilik kıldı. Adem Aleyhisselam'a periştiler hürmet seyircisi kıldı kıyındaşımız. Şunun için bizim atımız Adem Aleyhisselam'ın tatip hayatımız ilim bilen. Birincisi Allah bilen boğan münasebetimizdeki dini ilim bilen bolsa, ikincisi hayatlıktaki bağırlık nesillerinin isimleri, onun mahiyeti, onunki insaniyetki yetkizdiğen paydık tarafları ve şundakla o nesillerden bizge ziyan kılıdığan nesiller kaysi şunun hemmisini biliş, tefkat kılış, yine hazırlıklı yeni atalığı bilen asman, zemin ve her türlük Allah bizi belgen dünyadaki bağırlık nimetlerinin ki asaslık mahiyetini keşfiyat kılış. Mahiyetini tetkikat kılış ibaret bulan muşu yeni zamandaki pentetkikat atal gurdun ibaret bulan ilimlerinin hemmisi bilen Allah Subhanehu ve Teala'a kulçuluk kılış. Özünün yarışarıdaki yarışarını güldendiriş mesuliyetini hem cahit ada kılış hem özüge hocayın buluş bilen birge özünün kelgüsü evladığa orun tayyalaştığını ibaret bulan ve Allah Teala'a en layıkı da Allah belgen nimetke şu eç nimet bulan manım şundak mesuliyetlerini ada kılışka Adem Aleyhisselatü Vesselam ülgü boğallık emriyetini Adem Aleyhisselam bilen Allah Subhanehu ve Teala otursu bulan diyalogdan tatip başyaş arkadık bizge ilimnin muhimlikini İlim bilen biz dünyada mı, ahirette mi hürmetlik bulduk Allah'ımız ne? İlimsiz yol ölen biz dünyada mı, ahirette mi har bulduk Allah'ımız ne? Muşu vakalık bizi beyan kılgan. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Adem Aleyhisselatü Vesselam bilen özü otturistiki boğan muşu diyaloglarını beyan kılıp mundak dedi. Estaizu billah. Ve'alleme Ademel esma'e kullaha thumme aradahum alel melaiketi. فَقَالَ أَنْبِعُونِي بِأَسْمَاءِ هَا اُلَٰئِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ Demek bu vakalıklarda Allah Subhanehu ve Teala evvelen Adem Aleyhisselatü Vesselam'a nurugun hayatlıktaki atalguluk, malumatlık, ilim ve isimlerini Adem Aleyhisselam'a getti. Birincisi Adem Aleyhisselam'ın özünün İlahi boğan Allah Subhanehu ve Teala'a hakiki yalguz çokunuşku tıkışık boğan isimlerini. Adem Aleyhisselam'ın Allah Subhanehu ve Teala aldı kılışkı tıkışık mesuliyetleri, ibadetlerinin atalgılarını ve dikkat kılışkı tıkışık çeklengen nerslerinin isimlerini. İkincisi hayatlıktaki her bir Adem Aleyhisselam onun ile tonuşup çıkıp o arkalık paylanıdığan bağırlık şeylerinin atalgılarını. Ve şundakla Adem Aleyhisselam'a ve insaniyetke ziyan sanılgan nerslerinin mu atalgılığının ibaret bulan dünyadaki nurgun nerslerinin isimlerini Allah Subhanehu ve Teala Adem Aleyhisselam'a getti. Adem Aleyhisselatü Vesselam'a ügütüp bulgandın ki muşu isimlerini Allah Subhanehu ve Teala periştilerge sile bu isimlerini, bu atalgılığını, bu bilimini oturup koyup bakınlar dedi. Diyendik ki periştiler Subhaneke la ilme lene illa ma allemtene. Sana fakat has iyi oluk Allah. Sen şirktin nuksanın pak. Bizde fakat sen bizi ügetken ilimden bağ. Dep perişle özünün acizliğini itiraf kıldı. Onun için Allah Subhanehu ve Teala
Adem aleyhisselamga, ey Adem aleyhisselatü vesselam, sen onlara o sen mendin ügengen nesilerinin isimlerini haber belgen, perişlerine dep belgen dedi. Diyenlikin Adem aleyhisselam onlara o şeylerinin isimlerini haber belgen. Haber belgen dinkin Allah subhanahu ve teala dedi ki men silah gidemedim mi? Asmallah'ın ve zeminin gaybini men bilmem dep demedim mi? Demek birincisi Allah biliyordu. Allah ügetkinli bilgen kile andın toğunu bürüdü. İkincisi biz hak yolda müstehkem türümüz, hayatlıkka doğru muamir kılımız deydikken biz, evvelen Allah bizden talep kılgan, Allah ügetkinli kabul kılışımız gerek. İkincisi Allah bizge hayatlık dünyası da, hayatlık cemiyeti de, asman ve zeminde, bütün hayatlıkta bizge koygan bizge nimet kıp vergen varlık şeylerinin bizge paylık taraflarını, bizge ziyanlık taraflarını tanışımız yeni ilim, yeni boğan tanışılan yani keşfiyat, tetkikat, penterakkat bilimleri bilen dünyadaki bizge paylık nesilerini etişimiz, bizge ziyanlık nesilerinin yırak duruşunu bilişimiz bu. Bu şu aynı vakitte Adem Aleyhisselam'a Allah üretken isimler katarına kirip girdik kardeşimiz. Demek manın muşundak ehvalla yüz bayan dinkin Allah subhanahu ve teala perişlerge sile Adem'ge hürmet seyisi kılınlar dedi. Ular Adem aleyhisselam'a hürmet seyisi kıldı. Lakin iblis ebe avastak bana. Adem aleyhisselam'a hürmet seyisi kılıştın başta attı. Özünü çok tuttu. O kapırlardan buldu. Demek Allah'ın buyruğunu hürmetlemeydiğen, ilimle hürmetlemeydiğen, ilimle yüzlenmeydiğen, özünü çok tuttuğun kişiler iblisinin yoluna kirip karıdı. Hakkını ezip giriyordu. Allah'ını mı bilenmeydi? Hem şundakla Allah aldı ki mesuliyetini bilenmeydi. Hem insaniyetinin kılıvatkan dünya ahiretlik terakkiyatına üşmellik kırdık yanlaşırmış. Şunun için biz hak yolda müstehkem türümüz tarantlık, yaramlık yeni ilgar neslerden bulumuz dedikken biz dindi mu? Hem hazır kızımandaki insaniyetke payda etkizdiğen, penli boğan varlık terakkiyat hususatları ve pellirdi mu terakkilip biz Şarkı Türkistan Müslümanlarına özümüzün kelgüsü evladığa töhf kaşıkı terişallık kılışımız için çokum ilim günüşke kattık ehmiyet veriş bizden mesela öğretimiz kınlaşımız.